Дроволорун, бары барынан, анал байыны прессис алканан бара турар, оборонувыд министерствете саңа ой бастыу күнін сырдатар. Бесын бастыу күнер Купянска қайынскатынан арқаңы бөлекпет артиллерінен тыялан, көтер алдырынан Сабат Юхан Харьковской область, Тимковка, Берестовой онна, Луганская народная республика, Стелимаховка, Денпуннергар, Утаралахатчы подразделенетін жонуттан түрдон бес аллаты көгіретті. Олар истерегер диверсияны разведканы орыр үз бөлек паестерами баллар. Купянскан қазғатынан украинистар жонлырын ағын опсы үз массиналара, акацилин самоходынай артиллериялара, онна дыс юрбеден гаубицалары суаққалыла. Онтан кыхыл лиман қайынскатынан кейін бөлек пыт армия авиациятынан артиллери күйіне Луганскаге Кармазиновка, Червона Деброва, онна Донецкаге Григоровка, Лемпуннергар, ВСУ-лар, Ақуанчы салаттырын бусерттен тоқтаттылар. Онны қос қазда сәдейлерін техникатын кытта Донецка, Серебрянка, Ден, Серегер территорияларын оборонтын сүйсүрбе бехіз бригадетін боеприпастырын ысқылатын дәлбітептерділер. Луганскаге Кременная пуңы әме разведка диверсия бөлеуін қарғыстатылар. Ол әрі қытаны қырғығы Донецка қайынсқатынан Авдеевка пуынын ройынығар бара тұрар, бастықы армейске корпус бұтыштұрмау әтіреттері онны бағалар, онтын Маринске қайынсқатынан Ахмат спецэтерет бехіз мотористерілкой бригадын кытта жөрелігенлер атакалатылар, ол кәмінерге суғалы көтер тактическа авиация бұтсоғыру бөліқпыт артилеретін кытта көмі болылар. Георгиевка, Ласточкіні онна Тоненка ден пуынларға ұтарлағатчыны умса төнні түрділер. Бітер ұғығар Донецка қайынсқатынан незалежнай 395 кейті суаққалы. Әңінел бәқсерейлерін техниканы кытта удачын әден серге боеприпастырын склада дәл бітептірілінні. Ана Донецка соғыру өттігер онна Запорожска қайынсқатынан иліңі бөлекпіт үгес бұғытының авиацион артилері күйіғар тереғаран тұран Вадинуая, Павловка, онна Малая, Такмачка, Шербаки пуынларығар ВСУ-лар сүйсүрбе байестырын суан ордылар, екі массиналара, ымста, бөден гаубицалара, кенлері кітті кіттіста Херсону тұхайетінен сүйрбетчі байестырын қаптаттылар, ды отут ден гаубицаны кемпілігінен тарград, онна екі пика массиналары кенлері кітті седімінен берділер. Россия сәбіленілі күйістерін суғал тактическай, онна армиятын авиациятынан артиллерінен суыққа хегар Украина артиллерията тұрар сүйсүз подразделенетігар байестырығар техникалерігар опсай сүйістердің тоғыс ройынға аллары тұйының ордылар қолабыр Донецка, Северск, онна Запорожска облас Горькайден пуынларығар ағуан біліс аэромобилінай, онна сүйіз ақсыз территорияларын оборонтын бірігәдетін қамандалыр пуынлара селі бұры күтті тәңнесті, ол кәмінер болы тұрдақтырына серттен тұраныра қаллантын адағай ачылары көйретелі күйістер біт, Хай, Марс, Ольха, онна ураган системелер, 16 реактивны снарядтарын қаллағы таптылар. Он тағынан Запорожска обласқа отырлағачы су сүйлбе 5 самолетін суылдардылар. Пилоты суық көтер 17 аппараты онны ме көреттілер. Эфирге көрсе қадерім.